Espérame. ¿Está bien? ¿Todo bien? ¿Todo bien, pa? ¿Todo bien, pa? ¿Soy yo o pasó algo enfrente de mi papá? Blanco. Aguas, ¿pasó algo enfrente de ti, ¿Pasó algo enfrente de ti? Sí, Ahí por la puertecita. lo tengo grabado. Como que estaba así, ¿no? Ajá. Uy. ¿Marranos? Sí, papá. ¿Se escuchan marranos? ¿Se escuchan puercos? ¿Escucharon puercos? Sí. Pero de tu lado. Ajá. ¿Ahorita? Sí. Axel, ¿qué es eso? Ay, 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 ay. Uy. ¿Hoy? Oh. ¿Te oyó algo bien feo, hijo? Uy, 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 uy. Se me helaron las patas. Vente, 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 vente. Ay. Creo que sí la grabaste, ¿no? Sí. ¿Acabas de oír algo bien feo, hijo? Ay. Creo que ya la grabé, Nano. ¿Sí? Sí, ¿Sí la viste? sí. Ahorita que escucharon eso, Mira, hasta le van a salir sus lagrimitas. tranquila. No estoy bien. Solamente como que sentí un frío así bien feo en mis pies. Sí, durmió algo. Sí, es lo que te estoy diciendo. Ajá, como un puerco. ¿Estás bien? Esta noche veía este movimiento paranormal, pero no sé. Es aquí. A ver, métanse. Voy, voy, voy. Cuidado. Sí. Prende la lámpara. Ey, la lámpara al revés para que tengas mejor luz. Sí. La luz toda. Ándale, hola, ándale. Uy. Uy. Eso fue un niño, ¿no? Eso fue un niño. Se escuchó un niño. Ay, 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 ay. Vamos a pasar. Tengan cuidado adentro, ¿eh? Sí. Sí.